Srangsalo khoroksa umor kasugya siklini yago naitugwi manjakha 100 kotra brown sugar. Patimung Kailasahar Irani Thana Babur Bazar amchaio. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi soikha Kailasahar Irani Thanani police. এটা কে দিছে? বাচ্চা ছেলের কাছ থেকে কিছু, এখানে একটা বাচ্চা। Tabuk khe hasteo umor kasugya chwrairokni yaktwi se phekmungni manwi khwnwi supply khlaijak sio. Abo haino koktwma kasui phaikha, Srangsalo Kailasahar Irani Thana Babur Bazar amchaio khoroksa umor kasugya siklani yago manjakha 100 kotra brown sugar. Patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha Irani Thanani police. Khoroksa sinijak borok bai drugs yapharwi rohorjakmani hwnwi koktwmani bisingtwi sawi mankha. এটা কে দিছে? এটা কে দিছে বেচার লাগি? হ্যাঁ? পিসির নাম কিতা? বাড়ি কোন জায়গায়? বাচ্চা ছেলের কাছ থেকে কিছু ড্রাগস, যেটা ব্রাউন সুগার হিসেবে পরিচিত, এটা পাওয়া গেছে। কি পরিমাণ হইতে পারে, স্যার? 100টা কৌটা পাওয়া গেছে। তে বাচ্চাটা বিজনেস করে না অন্য কেউ বিজনেস করে, স্যার? না, যতটুকু বাচ্চার কাছ থেকে জানতে পারছি, বাচ্চাটা নাকি তার পিসি নাকি তারে পাঠাইছে। আমরা বাকিটা ডিটেলসটা আমরা এখনো নিতাম পারছি না। বাচ্চা সহ জিনিসটা আপনারা উদ্ধার করছেন? বাচ্চাটা ইউজ করা হয়েছে। বাচ্চার থ্রুতে এটা করা হইতেছে, মানে, এতটুকু বোঝা গেছে। বাকি ডিটেলস আমরা ইনভেস্টিগেশন দেখা যাবে। Patimungno twi Kailasahar bazar amchaibo nukjakha uphla kaphla. Abo hai kheno patimungo tei sabo sabo kwrwngjak tong, abono twiwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. কারণ হে যখন দেখবো, মানুষের ছিল তো বাইরে এগুলো। আলামিনও আছিল বাবা, ইংলিশ মিডিয়ামে। করলে বেজাল বড় বা কেসে বড়। Bureau Report, Chini Khorang.